Nitwa Yvette Shimira Imana, nkaba mpingura amakara, nkayahingura mu minyota y'amakara nyene. Aya iminyota nyene niyo canyora nka birebire, ndashiramwo, nshiramwo ico bitwa amidon mu Kirundi, ncanga na birya bifufu, ama déchets y'ubufu, nkaca nzana nkasuka hano mu mashini, nkatsa harya, hanyuma ikara rigasohoka. Niyo yaya ampejeje kuyakora, nca ndayaterura, hanyuma nkaza nkanikira. Nkaca nanikira, shaka nanikira hejuru canke hasi, hariho ingazi ndayashirako. Ushobora kwanikira ngaha, amakara nayo ntateba kuma, mu minsi 3 izuba ryaka aba yatse neza. Aya nayo umuntu aba ahejeje gukora, aya nayo amaze iminsi twarayanikiye. Ayo yose nayakozwe yumye, asanzwe yumye, n'amakara meza azimbutse cane. Ego, hama mpejeje kuyakora ngaha yumye neza, nca ndayazana nkayashira muri stock. Ariko imbere yuko ndayashira muri stock, ndayashira ku munzani. Sija muri stock ibidapimye. Nca ndayazana ku munzani, nkapima ibiro 55. Ego, n'umunzane n'uyu, nca mpima ibiro 50. Negiye gupima ibiro 50, nca mfunga neza, nkaboha neza, hama nkaca ndayazana nkayapanga ngaha. Maze kuyapanga ngaha, nca ndorera abakiriya, bakaca baza abatora ibiro 50, n'abashaka ikiro kimwe ndabapimira. Niyo yaya ari ngaha, ndabapimira. Uba ashaka akadobo ndamuha, n'ushaka inusu canke ikiro ndamuha, kuko ikiro ni 1000. Uyu mufuko mubona n'ubwungano uku n'50,000 gusa, ni amafaranga makeyi cane. Rero nashaka gusaba nk'abo baba batahazi, bazi yuko amakara ahari ariko batabona aho boyakura, ndahari ku bwanyu. Nkorera hampande ya SKPS aha mu Gihosha ku Interekwa, niho nkorera. Ku bayakeneye, hariho numéro de téléphone utegerezwa kundonderako. Iyo nimero ni iyi: 62 544 0 75, canke 72 544 076. Niyo. Kaze rero, murahawe ikaze mwese, kaze ndabaha amakara, soyez bienvenue.